Dit es daut Program De Grunt opp läwendje Hopninj. Jun Rädna es Rudi Neufeld. Ekj bejreess junt en dän Nomen von Jesus Christus. Tweedens, hee bemott jieda eenen, am auntobäden. En Openboarunk 13, Varsch 15 sajcht et, un daut uk aul dee, dee daut Tiabilt nich aunbäden wudden, doot moaken. Hee woat met Macht aunfangen, opp de Medd von de Triebsalstiet, wan hee ut dän Himmel rutjeschmäten woat, de Soton selfst, un Antichrist woat aul opp de Ieed schaufen, oba dan woat hee, een Antichrist, woo hee lia bennen wia, oba met volle Krauft un volle Macht aunfangen to schaufen, un sien eensjet Ziel es nu, daut Volkj Israel aufschaufen un jäajen Gott gonen. Un aule Christen, wäa emma daut es, von woone Nation. Hee woat met Macht de Menschen moaken un met Krauft, daut dee am motten aunbäden. Hee woat nich mea friewellich schaufen. Nu woat de Hinjalestichkjeit aula verbie sennen. Nu woat hee met Macht un Krauft schaufen. Dreddens, dit brinjt de Menschen bat doa, daut dee jäajen Antichrist gonen. Un dit es waut interessaunt es. Wan Antichrist woat aunfangen met Macht to schaufen, sien voll Oaja un Beesheit un Beeset, wäa hee werkjlich es, woat utfieren, dan woat et noch soont jäwen, doa woaren jewesse Nationen aunfangen to sajen: Wäa es dis Maun? Wie woaren däm nich horchen. Wie woaren däm nich hinjaraun. Daniel Kapitel 11, Varsch 40 sajcht et, es dit: Wan daut Enj kjemt, woat de Kjennich von Sieden jäajen am kjrieejen. Un de Kjennich vom Nuaden. Waut wie finjen es, von wiet em Nuaden kjeemen aus Gog un Magog aunkjeemen. Oba woarschienlich waut passieren woat, daut de wiet em Nuaden Lenda, Russlaunt un mea Lenda doa, Nationen, dee woaren sikj wada bosich vehoolen. Un ditmol komen dee toom jäajen Antichrist fighten. Daut sajcht en de 40. Varsch von Daniel Kapitel 8, wan daut Enj kjemt, von wäm? Von disen schrakjlichen Leida, woat de Kjennich vom Sieden jäajen am kjrieejen. Dee woat aunfangen jäajen Antichrist to kjrieejen un siene Soldoten. Un siene Menschen, waut hee aun de Sied haft. Un daut es wua daut aunfangt, wua dee jleewen, wua hee woat eene Doodeswund kjrieen. Eent von de Kjriees, wua dee jäajen am gonen woaren. Un de Kjennich vom Nuaden, un de Varsch jeit noch wieda. Dise Lenda, de Nationen, woaren sikj daut nich wellen jefaulen loten, daut see dän sellen aunbäden. Oba hia too schauft daut aula. Jo, see wieren envestonen met eene Weltökonomie, met eene Weltrejierunk. Oba nu daut aule Welt bloos saul een Maun aunbäden, dan woat Menschen aunfangen een bät jäajen aun to sennen. En jewesse Lenda. Un dee woaren sikj froagen: Wäa es dis Maun? Wäa es disa? De Nationen komen daut ieeschte no Israel toom jäajen dän Antichrist fighten, waut wie motten vestonen, daut en Kapitel 11, Daniel Kapitel 11, profezeit jäajen dän Antichrist un siene Leida. Daut es interessaunt, woo daut aula Plauz faulen deit, un wie weeten, daut Gott sien Wuat es aula en Gott siene Macht un Gott sien Plon. Wie finjen dan en Daniel 11, Varsch 44, oba dan woat Norecht vom Oosten un Nuaden komen. Wie seenen daut von Nuaden kjemt, un dise kjricht hee noch eemol Norecht, uk von Nuaden un dan noch von Oosten. Hee sajcht, oba dan woat Norecht von Oosten un Nuaden komen, dee am sea enjsten woat. Un hee woat schrakjlich omhäagonen un grooten Schoden un väle Doodes veuasoaken. Un daut es interessaunt, wie jleewen, daut dis Mensch, dis Antichrist, dis beese Jeist, waut dän Antichrist schauft met siene faulsche Profeeten, dee aules hinja sikj haft, däm woat nich angst woaren. Oba Soton woat aunfangen angst to woaren. Wan see fangen aun jäajen am to komen, dee wellen sikj aula aunstalen fa am. Un dit passieet aula en de Medd von de Triebsalstiet no däm Enj han. Un wie kjennen veleicht sajen, en Plautdietsch, daut Soton woat soo angst woaren, hee mott de Waut woaren. Eejentlich sajen, berserk gonen. Un hee sajcht, hee woat aunfangen to schaufen, daut sajcht, daut hee woat schrakjlich omgonen un grooten Schoden doonen un väle doaderch veuasoaken, väle doot moaken. Dan sajcht ons Openboarunk Kapitel 16, Varsch 12: Dan goot de sasste Enjel siene Komm voll opp dän grooten Wotastroom Eufrat un dee dreid ut, daut de Wajch, nu hia waut et sajcht, fa de Kjennichs vom Oosten reed jemoakt wort. Doa kjemt Norecht vom Nuaden, von de Kjennichs, dee woaren jäajen am komen. Un dan sajcht et ons, daut de sasste Enjel woat siene Komm voll Oaja opp dän grooten Wotastroom utjeeten un dee woat utdräjen. Vondoag dän Dach hast du ons mol jewundat, na, waut woat passieren, wan dee no Oosten komen? Doa es dis groota Riefa väa. Woo woaren dee doa aula derchkomen? Ekj deed een kjlien bät nenläsen, et es interessaunt, waut ekj funk doabie, daut Menschen studieren aul nenn, woo see wudden kjennen Bridjen groot jenuach buen, breet jenuach, ooda jenuach Bridjen, om doa äwa komen, wan dise Tiet passieren saul. Ekj weet, woat kjeene Brigj brucken. Woat kjeene brucken. De sasste Enjel. Finj wie kloa en Openboarunk Kapitel 16, Varsch 12. Dan goot de sasste Enjel siene Komm voll opp dän grooten Wotastroom Eufrat un dee dreid ut. Wuatoo? Daut de Wajch fa de Kjennichs vom Oosten reed jemoakt woat. De Antichrist steit em Trubbel von Kjennichs ut däm Oosten un Nuaden. Un dan froag wie ons, waut sull wie sikj ferchten? Wuarom wudd hee sikj ferchten? Wan wie de Launtkoat vondoag no bekjikjen doonen, un wie seenen von Jerusalem Oosten, wie seenen em Nuaden es Russlaunt, daut wietste Nuaden, un dan aul de kjliene Lenda doa. Wan wie em Oosten dan kjikjen un de Launtkoat beseenen doonen, dan finj wie daut China es daut eensje Launt, waut soo väl Menschen kunnen haben, aus de Bibel ons sajcht, dee woaren vom Oosten komen. Un wie sajen, wie weeten, daut woat vom Nuaden un vom Oosten sennen, un dee woaren no Jerusalem komen. Wie finjen Openboarunk Kapitel 9, Varsch 16: Un ekj hieed, daut eene Armee von 200 Millionen Soldoten opp Pieed wia. Ekj kaun mie vestonen, un ekj jleew, jie wudden uk kjennen, wan jie sagen, daut eene Armee aunkaum von 200 Millionen Soldoten. Dan Antichrist woat Angst. En Openboarunk 16, Varsch 14 sajcht: Wiels daut sent beese Jeista un doonen Wunda un gonen no de Kjennichs opp de Ieed äwa de gaunze Welt, un dee to dän aulmajchtjen Gott sien grooten Dach toom Kjrich to saumlen. Waut wie finjen es, daut dise Lenda fangen aun to komen, un wie finjen, daut sent 200 Millionen un veleicht noch mea. Wiels see woaren noch von aundre Sied von de Lenda uk sennen. Oba wäa es de Drief hinja dit? De Lenda komen un dee wellen jäajen Antichrist komen. Waut sajcht ons en Openboarunk 16, Varsch 14, daut sent beese Jeista, waut dise driewen. Oba dee haben een aundret Ziel, waut dise Kjennichs hia nich mol bejriepen doonen. Dee haben daut Ziel, daut dee aula toopbrinjen, wan Antichrist weet von dise Profezeiunk. Oba sien Ziel es hia en Gott siene Tiet, un hee well jäajen Gott gonen. Hee brinjt de Kjennichs aula toop un jleeft, na, daut een bät de Uagen to schmäaren, dee woaren jäajen Antichrist gonen, om däm waut siet schaufen, daut see nich derwen däm aunbäden. Oba waut passieet es werkjlich, daut de beese Jeista brinjen dee toop, om jäajen Gott gonen. Ekj säd jistren soo, daut dis Maun woat een onmenschlicha Liera sennen un dee woat een hinjalestja Liera sennen. Wuarom sell wie de Hinjalestichkjeit sennen? Un wuarom sell wie noch een Dinkj? Wan de Gog un Magog, daut Kjrich, daut aula waut Russlaunt, Iran, un de Menschen aula waut hia aunkomen, un jäajen Israel gonen. Israel es nich reed, wan dee haben een jrooten Frädenvertrag unjaschräwen. Hia finj wie, daut Israel es, daut to Enj met Israel. Du hast kjeene Hopninj, wan de Gog un Magog Kjrich passieet. Ooda wua Gog es de Leida un Magog es daut Launt, wan dee woaren jäajen Israel komen, du hast kjeene Hopninj nich. Un nu sajcht hee dan, see komen 200 Millionen aun, un dee komen aula no Israel, no dise Städ Armageddon. Un dan woaren dee sikj aum Enj, wan daut aula toopjesaumelt es, jäajen Israel un jäajen Gott dreien. Un wie seenen wada, du hast kjeene Hopninj fa Israel. Israel es vondoag daut kjlanste Launt opp de Welt, waut wie finjen, wan wie opp de Launtkoat nu gonen, no Kilomeeta em Feiakaunt. Un doa woat kjeen soon Dinkj sennen, aus Israel sikj jemols woat wäaren kjennen, waut doa nu aunjeit. Oba wie finjen daut Jesus jreep nenn, staupt nenn, en de Aunfangstiet selfst Tiet. Un jie weeten aul, waut passieren woat hia. Gott woat nenn staupen. Jesus woat nenn staupen. Sastens, de Herr Jesus kjemt rauf vom Himmel. En Openboarunk Kapitel 19, Varsch 11 sajcht et: Dan sach ekj dän Himmel opstonen, un doa ver mie een wittet Pieet, de Ritta doa bowen heet Tru un Woarhauftich, wiels hee es een Rechta jerajcht un uk een Jerajcht em Kjrieejen. Jeschwista, waut hia sajcht, es, de Herr Jesus woat raufkomen. Un daut es waut de Bibel rät von Jesus sien tweedet Wadakomen. Wan Antichrist es aula haft oppjebrocht. Un de jratste Kjrich waut jemols woat passieren. Un dan woat et aula romdreien, dan woaren de Menschen jäajen Gott dreien. Oba daut es aula unja Gott siene Macht. Un dan woat de Antichrist dise gaunze Armee brucken, waut kjeem aum Aunfank toom jäajen am gonen un wellen dee brucken aula toom jäajen Gott gonen. Wan see sajen en Openboarunk, daut sent beese Jeista, waut doa hinja sent, waut dise Kjennichs toopbrinjen. Nich toom jäajen Antichrist gonen, oba toom jäajen Gott gonen. Oba Antichrist woat von eene Sied Angst, wan hee jleeft, dee komen aula jäajen am. Un opp een Enj, wan dee aula toop sent, dan, wan wie daut betrachten doonen, dan dreit et aula om. Un woarschienlich siene Angst jeit wajch, un see, waut eena haft, dee aula opp siene Sied. Un dise beese Jeista, waut rutgonen, waut siene Halpasch sent, dee woaren daut de Kjennichs äwaräden, beräden, daut dee jleewen omdreien un jäajen dän aulmajchtjen Gott gonen. Oba hia sajcht et dan, daut de Herr Jesus kjemt rauf, en Openboarunk 19, Varsch 11. Un daut sajcht ons, wiels hee es em Rechten jerajcht un uk jerajcht em Kjrich. Hee deit rajcht rechten un wan hee Kjrich aunstalt un hee en Kjrich nenkjemt, hee deit oprechtich kjrieen. Daut es kjeen soon Dinkj aus onoprechtich. Wan jie irjent Froagen haben äwa dit Program, dan kjenn jie ons opp onsen E-Mail schriewen, rdneufeld09@gmail.com, ooda opp een WhatsApp-Numma 591 770 60101. Ekj wensch junt aula ne goode Wäakj. Gottes rikjen Säajen met junt.